Tolong minta bantuannya ke dulur-dulur. Saya kebanjiran di Kampung Cigelempong, Desa Nameng, Kecamatan Rangkas Bitung, Kabupaten Lebak. Rumah saya sudah terendam banjir. Dalam rumah udah 2 meter ini. Tuh. Ini di rumah 2 meter ini. Ini di sini udah 2 meter ini. Ini dari jalan ini semeter, masuk ke rumah semeter jadi 2 meter. Tolong ya. Oh, minta bantuannya ke siapa aja. Barang-barang yang ada di dalam semua tenggelam. Kulkas segala udah nggak ada yang bisa selamatin. Cuma nyawa doang yang bisa selamatin. Tolong minta bantuannya saudara-saudara, rumah saya ini, rumah saya kerendam banjir ini.